Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Alhamdulillah, bagi pencinta ilmu di mana saja berada, kita bersama surah Al-Alaq ataupun surah Iqra yang sudah dimulakan kemarin pagi, bagian pertama. Ini bagian kedua, insyaallah masih bersama ayat 1 hingga ayat 8 surah Iqra. Untuk mengambil berkat, kita baca saja sekaligus surah Iqra ini yang mudah-mudahan bertempat di hati. Hati yang diisi dengan Al-Quran, itulah yang hati yang berisi. Hati yang kosong dari Al-Quran, katanya dalam hadis, seperti rumah yang runtuh, yang roboh, yang ditakuti, yang banyak di dalam, mungkin semut, mungkin kalajengking, mungkin serangga, mungkin ular, mungkin apalah yang berbahaya, mungkin jin dan lain sebagainya. Hati yang kosong dari Al-Quran seperti rumah yang runtuh, yang roboh, ditakuti. Banyak masalah di dalam hati itu kalau kosong dari Al-Quran. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbikar ruj'a. Ara'aita alladzi yanha 'abdan idza shalla. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. Sadaqallahul azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Baik, kita akan menyorot tentang apa? Tentang Bismillahirrahmanirrahim. Tentang cara turunnya surah ini dan tentang permulaan turunnya wahyu. Kisah permulaan turunnya wahyu. Ada hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Ahmad dan lain-lain disebutkan di sini. Akhrajal Imam Ahmad was-Syekhani Al-Bukhari wa Muslim an Aisyah. Hadis ini yang menceritakannya Imam Ahmad, Imam Bukhari, Muslim. Puncak ceritanya daripada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah bercerita tentang macam mana wahyu itu turun. Itu ceritanya di sini. Pangkal hadisnya apa? Awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallam ar-ru'ya as-sadiqah fin naum. Peringkat-peringkat step macam mana wahyu itu turun. Mula-mula Rasul bermimpi dulu katanya. Dari mimpi dulu. Jadi kita tak usah baca teks hadisnya, panjang hadisnya ya. Kita lihat terjemahan saja dalam edisi Jakarta ini, halaman 594 edisi Indonesia. Permulaan surah ini merupakan ayat pertama dari Al-Quran yang diturunkan oleh Allah. Sisa-sisa ayat dari surah ini turunnya belakangan setelah tersebarnya dakwah Rasulullah SAW di kalangan kaum Quraisy dan berbagai macam gangguan mereka kepada baginda Rasulullah SAW. Awal-awal saja yang turun pertama, kemudian yang terakhirnya itu sambungannya itu turun kemudian. Baik, Imam Ahmad
Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan hadis daripada Aisyah. Kata Aisyah, wahyu pertama turun kepada Rasulullah adalah mimpi yang benar. Mimpi benar mimpinya. Sesuai dengan realiti. Beliau tidak bermimpi melainkan mimpi tersebut datang seperti fajar subuh. Itu mula-mula nampak macam cahaya fajar subuh. Kemudian beliau senang menyendiri. Setelah mimpi itu baginda ingin menyendiri. Tidak mau bergaul dengan manusia. Menyendiri. Beliau sering mendatangi Gua Hira untuk beribadah dalam beberapa malam. Beliau membuat perbekalan untuk melakukan hal itu. Pergi bawa bekal di sana. Bermalam di sana. Entah berapa malam baru pulang. Itulah permulaan wahyu ceritanya ya. Jadi perjuangan mendapatkan wahyu itu begitulah caranya. Subhanallah. Subhanallah. Kemudian beliau kembali ke Khadijah dan berbekal lagi seperti semula sampai pada akhirnya beliau didatangi wahyu ketika sedang berada di Gua Hira. Jadi pergi sekali, kemudian balik, ambil bekal, pergi lagi, entah berapa kali pergi dan balik, barulah datang wahyu di Gua Hira. Malaikat mendatangi baginda dan berkata, Iqra. Malaikat datang menyuruh membaca Iqra. Rasulullah menjawab dengan tegas, ma'ana biqari. Baginda menjawab, aku tidak bisa membaca, saya tidak pandai membaca. Rasulullah bersabda, kemudian malaikat tersebut mendekap hingga aku merasa sesak. Dipeluk oleh malaikat itu kuat sehingga karena susah dan bernapas. Lantas melepaskanku kembali dan berkata, sudah dirangkulnya kuat, dilepasnya lagi. Iqra, bacalah. Rasulullah menjawab, aku tidak bisa membaca. Apa yang mau saya baca? Saya buta huruf. Kemudian dia mendekapku untuk kedua kalinya. Dipeluknya lagi hingga terasa sesak. Lantas melepaskan aku kembali dan berkata, bacalah. Rasulullah menjawab, aku tidak bisa membaca, aku tidak pandai membaca, saya tak boleh baca. Lantas dia mendekapku ketiga kalinya hingga terasa sesak. Lantas melepaskanku kembali. Lantas dia membaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. 3 kali peluk ya. 3 kali peluk. 3 kali terasa sesak. Susah nak bernapas karena kuatnya pelukan Jibril. Sesudah ketiga kalinya barulah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Ayat 1 hingga 5 saja. Ulama mengatakan Iqra ini bukan makna baca ya. Timbala ilmu. Utlubul ilm katanya. Itu kata ulama. Bukan baca saja. Kalau baca saja tidak ada kesannya, tidak singgah di telinga, tidak singgah di hati. Dia kena singgah di telinga, singgah di hati. Dari telinga ke hati. Dari hati ke reality. Telinga, hati dan reality. Subhanallah. Setelah diterima 5 ayat pertama surah Iqra ini, kemudian dia berkata, Rasulullah SAW kembali dengan membawa wahyu tersebut dengan gemetar hingga sampai di rumah Khadijah. Sampai di rumah, beliau meminta kepada istri kesayangannya, selimuti aku, zammiluni, kedinginan balik daripada bermunajat. Khadijah menyelimuti Rasulullah hingga ketakutan beliau hilang. Selimutinya hingga terasa lega. Kemudian beliau bersabda, Rasulullah bercerita sama Khadijah, wahai Khadijah, ada apa dengan aku? Rasulullah bertanya dengan Khadijah, macam mana saya ini ya? Setelah menerima wahyu pertama itu, Nabi Muhammad menanya Khadijah, macam manalah jadinya saya ini? Kemudian beliau memberitahu Khadijah mengenai apa yang telah terjadi dan bersabda, aku mengkhawatirkan diriku. Saya takut terhadap diri saya ini. Apa jadinya ini? Dia tidak tahu. Baginda tidak tahu. Lantas Khadijah berkata, tidak khawatir. Bergembiralah demi Allah. Allah tidak akan merugikanmu selama-lamanya. Tidak mungkin Allah merugikan Rasulullah, katanya. Karena apa? Alasannya ada alasan Khadijah. Sesungguhnya kamu sentiasa bersilaturahim. Kakanda ini, abang anda ini orang yang baik.
selalu menghubungi silaturahim, sentiasa berkata benar, kata-katanya benar, membantu orang lemah, menjamu tamu dan membantu orang-orang yang tegak di atas kebenaran. Kakak anda ni, abang dia orang yang baik, selalu berjasa sama masyarakat dan mungkin Allah mengecewakan. Kemudian Khadijah pergi bersama Rasulullah, membawa Rasulullah jumpa Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Dia adalah anak pakcik Khadijah, anak paman Khadijah dari ayahnya. Di masa jahiliyah, Waraqah ini beragama Nasrani. Dia menulis kitab Injil dengan menggunakan bahasa Arab. Dia merupakan sosok tua yang tunanetra. Sudah buta matanya, sudah lanjut usia dan sudah buta matanya. Jadi Khadijah minta pendapat, membawa Rasulullah ke rumah Waraqah bin Naufal. Khadijah bertanya kepada Waraqah, wahai anak pamanku, wahai anak pakcikku, wahai sepupuku, dengarlah perkataan anak saudaramu. Khadijah menyuruh Rasulullah bercakap dengan Waraqah, sampaikanlah, curahkanlah isi-isimu kepada Waraqah. Khadijah menyuruh Rasulullah bercakap dengan Waraqah bin Naufal. Waraqah berkata, wahai anak saudaraku, apa yang telah kamu lihat? Sebenarnya apa yang kamu alami itu? Kemudian Rasulullah menceritakan dengan apa yang telah berlaku, apa yang telah dilihat oleh baginda. Waraqah berkata, setelah mendengar informasi dari Rasulullah, Waraqah meyakinkan ini yang datang itu Jibril, yang juga pernah turun kepada Nabi Musa dulu. Jangan khawatir, itu Jibril, itu utusan Allah. Andai saja aku masih muda belia, kalau aku masih muda, tapi dia sudah berada di usia senja ya, mata pun sudah rabun. Kalau saya masih muda belia, andai aku masih hidup ketika kaummu mengusirmu. Artinya kamu nanti akan diusir dari Mekah ini. Kalau saya masih hidup, kalau saya masih anak muda, saya akan bela kamu. Saya akan mengorbankan jiwa raga untuk memperjuangkan kamu. Kata Waraqah bin Naufal. Kamu akan diusir dari Mekah ini nanti. Waraqah sudah tahu dia. Rasulullah bertanya, apakah mereka akan mengusirku? Aku akan dikeluarkan dari Mekah ini? Kata Rasulullah kepada Waraqah. Waraqah menjawab, iya. Tidak ada seorang pun yang mengimani ajaranmu, melainkan dia akan dihalang-halangi. Orang yang percaya kepadamu nanti, pengikutmu akan dihalang-halangi. Kata Waraqah. Jika aku mendapati masa dakwahmu, aku akan membantumu sekuat tenagaku. Dengan jiwa raga saya akan membelamu. Kata Waraqah bin Naufal. Kemudian tidak lama dari itu Waraqah meninggal dunia dan wahyu tidak turun hingga Rasulullah sedih. Sesudah itu wahyu pun terputus. Rasulullah merasa sedih. Beliau sering pergi untuk menjatuhkan diri ke puncak gunung. Setiap kali beliau hendak menjatuhkan diri dari puncak gunung, Jibril memperlihatkan diri dan berkata, wahai Muhammad, sesungguhnya kamu adalah benar-benar utusan Allah. Jibril meyakinkan, anta Rasulullah, kamu ini Rasulullah, katanya. Dengan hal itu jiwa beliau menjadi tenang dan tentram. Lantas baginda pulang ke rumah. Jika wahyu tidak lama turun, beliau melakukan hal itu lagi ketika sudah berada di puncak gunung. Jibril menampakkan dirinya dan berkata seperti itu juga, membujuk Rasulullah, meyakinkan Rasulullah. Subhanallah. Begitulah yang berlaku ya. Wahyu pertama turun, perjuangannya sangat hebat sekali. Mudah-mudahan besok kita lanjutkan dengan menyorot ayat 1 hingga ayat 8. Sebagai penutup kita baca saja ayat 1 hingga 8. Mudah-mudahan semakin lekat di hati ya. Ayat yang mula-mula turun itu 1 sampai 5. Tapi dalam pembahagian Prof. Wahbah Zuhaili, pembahasan pertama dibagikannya ayat 1 hingga ayat 8. Kemudian nanti pembahasan kedua dilanjutkan dengan ayat 9 hingga 19 sampai habis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam.
'allamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Shadaqallahul azim. Simaklah dengan baik-baik apa kata ulama tentang terjemahnya. Iqra, bacalah, timbalah ilmu, galilah ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Timbalah ilmu, galilah ilmu atas nama Allah. Mencari ilmu itu atas nama Allah, atas perintah Allah. Wajib belajar. Orang yang tak belajar masa dia sehat, masa dia hidup, pasti menyesal. Kenapa? Bila dia tak belajar, macam mana dia nak sholat? Bila dia baca basmalah, bismillahirrahmanirrahim, macam mana dia baca basmalah? Dia tidak tahu basmalah. Tidak tahu lafzul jalalah Allah, tidak tahu ar-Rahman, tidak tahu ar-Rahim. Macam mana dia ingin berinteraksi dengan basmalah, dengan bismillahirrahmanirrahim? Ar-Rahman, ar-Rahim tidak semudah itu diterjemah dengan pengasih penyayang. Bukan begitu kata ulama. Macam mana dia nak membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Macam mana dia nak tahu Rabb itu maknanya apa? Kalau diterjemahkannya dengan Tuhan saja, itu kata ulama ketepatannya masih rendah. Salah tidaklah, tapi masih rendah. Ar-Rahman, Ar-Rahim mesti dipelajari. Rabbul Alamin mesti didalami. Barulah enak membaca bismillah dengan baca alhamdulillah. Itu maka disuruh belajar. Iqra, belajarlah. Bismi rabbik, dengan nama Allah. Kita belajar dengan mengikuti perintah Allah untuk mencari ridha Allah, untuk mengenali Allah. Bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Allah Al-Khaliq, yang menciptakan Anda, menciptakan manusia, menciptakan alam, bumi dan langit dan segala isinya. Kita mengkaji alam ciptaan Allah. Kita mengkaji kalamullah. Subhanallah. Khalaqal insana min alaq. Allah menciptakan manusia daripada alaq. Nah, kita karena mempelajari dari mana kita dijadikan. Tengok ayat dalam surah At-Tariq. Kemarin kita sebut ayat dalam surah Al-Mu'minun. Tengok ayat dalam surah At-Tariq. Apa katanya di sana? Falyanzuril insanu mimma khuliq. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Perhatikanlah oleh manusia. Wahai manusia, perhatikanlah dari mana kamu dicipta. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Setiap insan perlu memperhatikan dari apa dia dijadikan. Khuliqa mimma dafiq. Diciptakan daripada air yang terpancut, melompat keluar. Nah, dalam surah Al-Alaq ini dikatakan manusia dibuatkan daripada alaq. Khalaqal insana min alaq, daripada darah, karena asalnya air kemudian jadi darah. Subhanallah. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Baca. Ini perintah yang kedua dalam Quran. Iqra pertama, ini Iqra kedua. Iqra, baca lagi. Wa rabbukal akram. Allah itu pasti mengajarmu. Kamu datang sejengkal, Allah datang sehesta. Kamu datang sehesta, Allah datang sedepa. Si hamba datang berjalan, Allah datang berlari. Itu dalam hadis kudusi ya. Baca. Insya Allah Allah akan mengajar ilmu. Kalau orang itu rajin, kalau orang itu tekun, kalau orang itu ikhlas, kalau orang itu sungguh. Wa rabbukal akram. Allah maha mulia, Allah maha pemurah. Allah memberi tidak berkira. Bila orang sudah rajin, tekun, ikut kehendak yang ditentukan Allah, syarat-syarat belajar, alladzi 'allama bil qalam. Allah itu mengajar dengan kalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Allah akan mengajar manusia yang belajar tadi benda-benda, perkara-perkara yang dia tidak tahu. Kalla, kamu jangan tidak belajar. Innal insana layatgha. Ramai manusia itu yang hidupnya keterlaluan, tidak mau belajar, tidak mau belajar. Lantas, macam mana dia melihat dirinya? Ar-ra'ahu istaghna. Dia pikir dia tidak perlu ilmu, tidak perlu belajar.
Berlalu 24 jam, tidak bertambah ilmunya. Tidak bertambah ilmunya. Berlalu 1 minggu, tidak bertambah ilmunya. 1 bulan, tidak bertambah. Dari tahun ke tahun, tidak pernah naik kelas, tidak pernah naik derajah. Kalau dia yang prasekolah, prasekolah. Kalau ini dia derajah 1, derajah 1 saja. Kalau dia yang kelas 1, kelas 1. Kalau dia sekolah rendah sajalah level kedudukannya. Karena dia tidak menimba ilmu, ar-ra'ahustaghna. Dia melihat dirinya tidak perlu belajar, tidak perlu ilmu, tidak perlu ustaz, tidak perlu Quran, tidak perlu tafsir, tidak perlu tausiah, tidak perlu kultum, tidak perlu. Ingat, inna ila rabbikar ruj'a. Ingat, kamu akan kembali kepada Allah. Inna ila rabbikar ruj'a. Kembali kepada Rabb. Kembali kepada Rabb. Nanti akan ditanya, marrabbuka. Marrabbuka. Ada ulama yang mengulaskan pertanyaan dalam kubur ini, katanya orang itu kalau tidak menerapkan marrabbuka dalam hidupnya, tidak akan mampu menjawab marrabbuka dalam kubur nanti. Jadi Arab itu karena belajar. Apa itu Rabb? Karena belajar. Kita selalu sebut bahwa makna Rabb lebih 10 mengikut ulama-ulama tafsir. Orang yang tidak menerapkan Rabb dalam kehidupannya tidak tahu dia Rabb itu apa. Tahunya Tuhan saja. Tuhan itu pun tidak didalaminya pula tentang makna al-ilah. Nanti orang yang tidak menghayati makna Rabb, tidak menerapkan Rabb dalam kehidupannya di dunia ini, di atas bumi ini, bila masuk perut bumi, bila ditanya marrabbuka, kata ulama, tidak bisa menjawab. Karena pertanyaan di sana itu bukan hanya pertanyaan yang terlintas di pikiran kita. Adakah kita menerapkan Rabb itu dalam kehidupan? Itu maka dikatakan perkataan Rabb, kata-kata Rabb, kata yang terpenting dalam kehidupan kita ini. Waktu kita salat kita menyebut Rabb. Sebelum membaca Fatihah kita menyebut Rabb. Waktu rukuk kita menyebut Rabb. Waktu i'tidal kita menyebut Rabb. Sujud menyebut Rabb. Duduk antara dua sujud menyebut Rabb. Coba perhatikan bacaan-bacaan salat penuh dengan kata-kata perkataan Rabb. Kita mesti mendalami Rabb. Dalam awal surah Iqra ini 2 kali disebut Rabb. Iqra bismi rabbik. Rabb tu ya. Kemudian inna ila rabbikar ruj'a. Ditekankan lagi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Inni uhibbukum fillah. Jazakumullah khaira. Wa astaudi'ukumullah alladzi la tadhi'u indahu wada'i'uh. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain la ilaha illa ant subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.